Naš današnji sagovornik je dr. Vladan Petrov, redovni profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i sudija Ustavnog suda Republike Srbije. Ustavni sud daje smernice, preporuke, a nekada i više od toga, upravo ovim političkim organima. Dakle, definisati ustavno pravo danas kao naučnu granu ili disciplinu i pravnu granu koja se bavi isključivo političkim institucijama, bilo bi zaista pogrešno. Ustav je zaista u 21. veku postao daleko kompleksniji pravni politički akt nego što je to bio u vreme nastajanja tih prvih pisanih ustava. Ovako, mi smo ovakvim jednim rješenjem, što je struka jako pozdravila, dali mogućnost struci da se dobrim delom, ali ne dominantno pita i oko izbora sudija, i oko prestanka njihove funkcije, i o mnogim drugim pitanjima. Doprineli smo i da se pitaju neki drugi, a ne samo sudije. Šta biste rekli da su osnovne pouke naše ustavne istorije? I zašto se u Srbiji obeležavaju godišnjice istorijskih ustava, a ne godišnjice aktualnog ustava? I o tome se može mnogo govoriti, dobrim delom sam već odgovorio, ali ajde da probam da kažem i nešto novo. Vidite, jedna od karakteristika naše ustavne istorije. Kad govorimo o našoj ustavnoj istoriji, koristimo onako krajnje uprošćeno taj izraz baš u globalu. Dakle, naša ustavna istorija, pa računajmo od onih prvih ustavnih akata ili akata koji su imali nekakav ustavni karakter u ustaničkoj Srbiji s početka 19. veka, iako bi mnogi to odbacili kao deo koji ne bi mogao da se tretira kao prava ustavnost, pa maltene do današnjih dana, ili barem do usvajanja Ustava iz 2006. jer ipak posljednje 2 decenije tek zaslužuju da budu preispitivane. Ja bih mogao reći da je jedna od osnovnih karakteristika te naše ustavnosti ne samo prečesto menjanje Ustava u smislu donošenja novih Ustava, nego jedan diskontinuitet koji se ne ogleda samo u tome što su po pravilu ustavi donošeni po drukčijoj proceduri od one predviđene starim ustavom, nego jedna intencija dobro poznata svim ljudima koji razumeju i žele da prihvate tu crtu našeg mentaliteta, to je da treba, da bi bilo nešto dobro, uvijek početi iz početka. I pazite, taj izraz početi iz početka je jako dobar ako se shvati na pravi način. Početi nešto iz početka znači krenuti sa jednim poslom tako da u svakoj fazi izrade Ustava uradimo ono što treba da uradimo, a da ne idemo prvo od završnog teksta pa da se onda vraćamo i fingiramo neke druge delove Ustava. To početi iz početka je dobro. Ali početi iz početka, a ne koristiti zaista iskustva iz naše bogate ustavne istorije, i mi imamo nekoliko ustava koji su u vreme kada su donošeni i kratko po pravilu važili, ne toliko primenjivani, bili, slobodno mogu reći, biseri ustavnosti, pa čak i po mnogo čemu vrlo moderni za onaj period u Evropi. Svima je poznat Ustav Kraljevine Srbije iz 1888. godine. Njegova najveća slabost po meni je bila ta što je on bio nominalni ustav. On je bio donet za jedno društvo kakvo Srbija nije tada mogla nikako da bude. Verovatno bi bila da je bio jedan period pune stabilnosti, bez ikakvih unutrašnjih trzavica i onih ratova koji su već bili i nadolazili, pa onda tako bi mogao da se donese. Ali zašto ne gledati u taj ustav često, u neka njegova rješenja, promišljati i vidjeti šta je tu bilo dobro, a šta nije. Ili recimo taj Ustav Srbije iz 1990. godine toliko je bio kvalifikovan kao strašni Miloševićev autoritarni ustav. A onda smo mi, svako ko to čita i objektivan je, doneli Ustav iz 2006. koji je kao bio raskid
sa tim Miloševićevim ustavom, a nije bio raskid ni u proceduralnom ni u sadržinskom smislu. Doneli smo ga po istoj proceduri koja je bila predviđena ustavom iz 90. i mi smo također sadržinski se u dobroj meri naslonili na njega, šta više u nekim delovima smo i pokvarili rješenja iz tog ustava. Nešto novo jesmo dodali, da ne ulazim sad u te detalje, recimo institut ustavne žalbe koji je već bio opšte civilizacijska pravna tekovina, tako dalje. Dakle, moramo malo više da se bavimo tim poukama iz prošlosti, ne na jedan dogmatski način, nego vrlo praktično, da vidimo koja smo rješenja imali ranije, a koja bi zaista mogla da se upotrebe u novom kontekstu i kako je to bilo i u okruženju. A opet ponavljam, ne na onaj sterilan način, tako piše u ustavu te i te zemlje, to je dobro i preuzimamo ili moramo. Dakle, jedan dinamički odnos mora da postoji. To je ono što bi bila jedna od glavnih poruka. Inače, ja sam napravio i za ovu priliku bih izložio i široj, evo, stručnoj barem javnosti, jednu kategorizaciju tih naših historijskih ustava. Time bih otprilike i priveo kraju odgovor na ovo pitanje. Kad je reč o našim historijskim ustavima, mislim da bi se mogle prepoznati 3 kategorije tih ustava. To su ustavi koji su naravno prestali da važe, ali zaista danas, osim činjenice da su u nekom trenutku ili nekom periodu važili, ne predstavljaju ništa drugo sa stanovišta ustavne modernosti. Dakle, možda bi takav jedan ustav mogao da bude onaj turski ustav iz 1838. organski zakon koji praktično Srbija nije ni samostalno donela. Ili u novije doba u socijalističkoj ustavnosti možda bi to moglo da bude ustav FNRJ iz 1946. Mi te ustave moramo da tretiramo kao istorijske akte, ali zaista u pravom smislu kao istorijske. Drugu kategoriju bi činili oni koji zaista po meni spadaju manje ili više u tu našu ustavnu riznicu. To su ustavi koji su prestali da važe, ali o tome sam već govorio, koji sadrže rješenja nad kojima barem moramo da se zamislimo. Kada nova pravimo, moramo da ih konsultujemo. Znate, to je kao, evo, malo pre, da samo napravim jednu digresiju sa aktuelnošću. Aktualno je sada ovo zakonsko pozicioniranje Pravosudne akademije, i vidite, Venecijanska komisija je dala neko svoje mišljenje, nacrt mišljenja, ne bih to da komentarišem, ali su citirali jednu odluku Ustavnog suda. Ja mislim da su je citirali jednostrano. Vidite, ja to mogu da mislim i mislim da mogu da odgovorim u ovom trenutku na ono što su oni tu napisali, ali nije loše da pogledam i šta sam pre jedno 10-11 godina o tome upravo u analizi te odluke napisao. Vidite i onda kažete, čekaj, pa ovdje sam ja sve već rekao, a ovo nisam imao u vidu što se danas pojavilo. Uključit ću to i onda ću sročiti novi odgovor. Tako bih rekao da bi trebalo krajnje životno, dinamično da se radi i na promjenama usvaje se, koriste te tekovine naših starih ustava. I postoji treća kategorija istorijskih ustava, po meni tipičan primjer takvog ustava, naš je ustav SFRJ iz 1974. godine. To je ustav proces. To je ustav koji kad čitamo, ako uopšte uzmemo da ga čitamo, reći ćemo pa ovo je najglomazniji tekst, ovo su formulacije koje ja ne mogu ništa da razumem, iako sam pravnik, ali sam rođen, na primjer, 80. ili 90. godine prošlog veka. Šta je ovo? Pa ovo uopšte danas više ne važi. Ali ako malo bolje pogledamo i primjera vidimo šta su bile neke glavne intencije tog ustava, a jedna od tih intencija bila je dezintegracija ovog našeg prostora, koja još uvek traje. To što se mi nadamo i možemo i da verujemo da ćemo taj proces zaustaviti tako da nećemo izgubiti teritoriju Kosova i Metohije, to je nešto što je legitimno, ali moramo biti svesni da proces nije okončan i da je on formalno, ustavno-pravno započet tim ustavom, čiji efekti se dakle duboko osjećaju u našoj današnjici, pa čak i mentalitetski. I time završavam. Pazite, mnogi danas kada spomenemo promjenu ustava, pomisle na gubitak Kosova i Metohije ili na neke dezintegracione
procese koji mogu dalje da se sprovedu kroz neke nove promjene Ustava. Vrlo često na taj način delegitimizujemo svaku vrlo legitimnu promjenu Ustava, nasušnu potrebu za promjenu Ustava u nekom drugom delu. Zato što se plašimo onoga što je taj Ustav kao neku matricu usadio i što je još uvijek duboko prisutno i u našoj svesti, a samim tim i u stvarnosti. Jasno, pa evo baš u vezi sa tim mogućim ili potrebnim promjenama Ustava, kažite nam malo bliže kako se menja Ustav i šta bi po vašem mišljenju eventualno trebalo promeniti u Ustavu Srbije iz 2006. godine? Pošto smo se naravno ovog puta dogovorili o tome šta ćete me pitati da bih se ja i pripremio, onda sam vodeći računa i o odgovoru na ovo pitanje, ja delom već referirao na taj odgovor. Ali ajde da pođemo od nečeg što je školsko. Ustav se danas menja i svaki moderan ustav u jednoj složenoj proceduri. Složenost je važna zato što je neophodno i staviti do znanja da promjene Ustava ne treba da budu previše česte, jer ako je nešto lako promeniti, onda će svaka vlast pa i širi činioci kad god to njima odgovara da posežu za promjenama Ustava ili makar da nas uvode u nekakvu priču i tenziju da će se Ustav menjati. Dakle, složenost procedure, višefaznost tog postupka, počev od predloga za promjenu Ustava, gdje se tačno zna ko su ovlašćeni predlagači, preko rasprave o tom predlogu, koja ne treba da se vodi samo u Narodnoj skupštini, odnosno u parlamentu, što u Ustavu piše, nego već tada da kažemo u kompletnom društvu, dovodi do pojave jednog fenomena koji je za nas još uvijek tek u povoju na neki način. To je fenomen javne rasprave. Javna rasprava, i to je ono o čemu sam već govorio, je pola postupka promjene Ustava u suštinskom smislu, zato što tu vi, ukoliko je dobro organizujete, a istovremeno i usmerite na prava pitanja, ne dovedete da se ona raspline ili da se eventualno previše politizuje, vi omogućavate da se u onoj narednoj fazi, kad treba napisati zaista nacrt akta o promjeni Ustava ili čitavog novog Ustava, vi omogućavate dobijanje jednog kvalitetnog materijala koji će koristiti onima koji Ustav pišu. Zato nikako, i to je jedna od mojih poruka, ni u budućim promjenama Ustava, ali čak ni kod donošenja naročito važnih strateških zakona, ne treba izbjegavati, to čak ni nosioci vlasti ne smiju da čine suštinsku javnu raspravu, koja treba da traje dovoljno, ne predugo, ne prekratko i treba da omogući svim institucionalnim faktorima ili onim faktorima koji žele da deluju na institucionalan način da se uključe. I onda vi vidite, možemo li mi da idemo dalje sa tim ili će biti određenih problema. Evo da malo referiram na aktuelnu stvarnost, nije promjena Ustava, ali ovih dana je dosta se javnost uzbudila i uznemirila, da tako kažemo, stručna pa i šira, jednom kratkom normativnom dopunom u predlogu zakona o izmenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju, koje se naravno i pojednostavljeno rečeno svodi na mogućnost da inostrani univerziteti, odnosno fakulteti, ovdje znači dođu i da naši studenti studiraju ne odlazeći od kuće i dobijajući diplome inostranih fakulteta, a bez toga da ovi prolaze proces akreditacije kod nas. Vidite, možda sam ja nešto propustio, priznajem da nisam to previše pažljivo pratio, ali nikakve prave, upravo ovakve suštinske rasprave o kojoj sam ja malo pregovorio, nije bilo pre nego što je praktično ovaj zakonski predlog i ušao u zakonsku proceduru. To već samo tako posebno stvara jedan ogroman zazor, rezervu, čak i prema onima koji bi eventualno mogli da budu načelno za jedno takvo rješenje.
A drugo, mi ne možemo unapred da znamo kakve će posljedice imati implementacija takvog rješenja ako nismo imali jednu kvalitetnu javnu raspravu. Sad se vratim na onaj ustavni nivo. To tek nije prihvatljivo kod promjene Ustava. Zato je ta javna rasprava u kojoj se postiže, kako Venecijanska komisija kaže, to je njen standard, najširi mogući stepen društvenog konsenzusa. Ona je ključna faza u promjenu Ustava, iako recimo ako pogledate naš Ustav i mnoge ustave sveta, ona uopće nije uneta kao obavezna faza. Mnogi će profesori ustavnog prava, naročito oni koji smatraju da su veliki suverenisti, pa čak i nacionalno sasvim ispravno orijentisani, reći a šta će u svemu tome i Venecijanska komisija. Pazite, to je već druga tema i previše bismo otišli ako bismo o tome govorili, ali Venecijanska komisija je jedno savjetodavno telo za ustavna pitanja Saveta Evrope. Svaka država koja je članica Saveta Evrope trebalo bi da uključi Venecijansku komisiju u proces promjene Ustava. Naravno, ona starija i stabilnija demokratija koja je već postala odavno članica Evropske unije, manje će u političkom smislu voditi računa o tome šta Venecijanska komisija smatra da je poželjno. Namjerno upotreban taj izraz poželjno, jer Venecijanska komisija nikada ništa ne nalaže. To je često pogrešna, namjerno formulisana da kažemo mantra koju koriste nekada i predsjednici vlasti, nekada predsjednici opozicija, a nekada i predsjednici naučnog sektora. Kažu, oni su nama nešto naredili, oni to traže, jer ako to ne uradimo, onda nećemo dobiti pozitivno mišljenje. Čemu služi nama to takozvano pozitivno mišljenje? Pa ono služi pre svega državama poput nas da bismo u procesu evropskih integracija ispunili određena merila u tom procesu koja nas približavaju ulasku u Evropsku uniju. Da li su to zahtevi, to jesu politički zahtevi, ali oni ne potiču od Venecijanske komisije, nego potiču upravo od ovih institucija koje su sastavni deo ove nadnacionalne institucije u koju mi valjda želimo da uđemo. Kažem namjerno valjda i ne ulazeći u to pitanje. Dalje, kod promjena Ustava, i to je jako važno, time ću privesti kraju, važno je da se i u onoj drugoj fazi reši da li se ide na referendum ili se ne ide na referendum. Tu Ustav mora da bude jako pedantan. Ne bi valjalo kao ovaj naš aktuelni da previše pitanja u promjeni Ustava iznosi na referendum iz mnogo razloga. Jedan od razloga je i taj što zaista postoje ustavna pitanja u kojima građani ne mogu da imaju neka znanja. To su specifična, da ne kažem stručna pitanja, i vi ćete u stvari iznevši takvo jedno pitanje na referendum najverovatnije izazvati potpuno nezainteresovanost građana ili određenu zainteresovanost opet pod uticajem određenih partija koje će ili promovisati referendum ili ga neće promovisati. Oni će izaći građani, a da u stvari i neće tačno znati o čemu su glasali. Kasnije će to i priznati, pa reći mi nismo znali. Da li nisu znali, da li nije bilo dovoljno obaveštenosti? Nije uvek to. Nekada je reč o pitanjima koja treba da ostanu domen rezerve nacionalne skupštine, narodne skupštine, odnosno parlamenta. I zato iznositi sve na referendum nije također dobro. Mi smo imali tu promjenu Ustavu u delu o pravosuđu, mnogi su rekli da je iznosnost bila mala zbog toga što se o toj promjeni nije dovoljno govorilo, što je ona još jedna potvrda da režim ne uživa takvu podršku kao što predstavlja na izborima. Međutim, suština je bila u tome da je to bio i takav jedan nezgodan period, da je bilo još uvijek i vreme korone, hladno, građani uopšte nisu bili obavešteni, niti treba da budu pretjerano obavešteni šta je Visoki savet sudstva, šta je Visoki savet tužilaštva. Dakle, recimo, takva pitanja bi Ustav trebalo da uredi, da ono uopšte ne idu na ustavotvorni referendum. A da neka načelnija pitanja, poput recimo pitanja i definicije teritorije države, primjer oblika vladavine, sistema vlasti ili pitanje da li smo za neposredan ili posredan izbor predsjednika Republike od strane građana ili u parlamentu, to treba da ide na referendum. A što treba kod nas menjati? Vrlo kratko, ono što ćemo najverovatnije
u nekom trenutku morati da menjamo ako nastavimo na europskom putu, a evo i ovih dana je predsjednik Republike rekao da ćemo se potruditi da do kraja 2026. ispunimo sve kriterijume koji su potrebni da mi s naše strane uradimo što je do nas, da uđemo u Evropsku uniju. Jedan od takvih zahteva je kroz mišljenje Venecijanske komisije, a i Evropske komisije sada, da menjamo deo o ustavnom sudstvu. Recimo, način izbora sudija, a naročito većina koja je neophodna za odlučivanje o izboru sudija, treba da bude drugačija po mišljenju Venecijanske, a sada i Evropske komisije. Da ne ulazim previše u ta sada stručna pitanja, ali recimo to je taj primer kako pod uticajem spolja, ali zato što smo na evropskom putu, za koji smo se ne samo strateški, politički opredelili, nego sada i pravno obavezali, ne sada, nego godinama unazad, zato bismo morali ovo da menjamo. Da li tu ima i razloga iznutra da se tako nešto menja? Pa kao sudija Ustavnog suda nije zgodno da ja o tome pričam, ali sigurno da ima nekih potreba da se menja Ustav i u tom delu. U kojim još delovima možda? Pa možda i u delu o sistemu vlasti. Ja ću tu i stati. Naprimjer, godinama slušamo da imamo svemoćnog predsjednika Republike. S druge strane, kada se eventualno malo napravi balans između predsjednika Republike i vlade, primjera radi kada predsjednik Republike nije zaista i dominantna ličnost u političkoj partiji koja je vladajuća, onda se pokazuje jedna druga slika naše političke stvarnosti. Mi tu imamo jednu potrebu, očigledno možda, da u Ustavu neke stvari jasnije i čistije definišemo. Nisam neko ko se apsolutno zalaže za takvu ideju, ali sam svakako za otvaranje tog pitanja, a to je da li možda zaista treba da se vratimo onom uslovno klasičnom modelu da se predsjednik Republike bira u parlamentu i da ima još manja ovlašćenja od ovih koje ima po sadašnjem Ustavu, a da onda samim tim i njegov legitimitet bude izveden i da taj predsjednik možda iako relevantan političar ili recimo relevantan stručnjak i čovjek od nekog šireg društvenog autoriteta ipak nema taj stepen demokratskog legitimiteta da bi baš radio ono što inače treba da radi svaki predsjednik Republike koji ima vrlo široku narodnu podršku. On mora da bude aktivan i proaktivan. On mora da bude mnogo više od onoga što je striktno zapisano u njegovim ovlašćenjima po Ustavu. U suprotnom, ispalo bi da se on ne interesuje za narod ili za većinu onih koji su ga izabrali. Znači, to je tako i u svetu. To je druga stvar što mi iz nekih političkih razloga tvrdimo drugačije. Ako to ne želimo, a želimo recimo da to bude ipak vlast usređena u vladi, pa možda još više u predsjedniku vlade, po nekom kancelarskom principu kao u Nemačkoj, onda treba recimo u tom pravcu da možda otvorimo jednu diskusiju, ali diskusiju već sada da bismo eventualno Ustav menjali za koju godinu. A ne da se eventualno to odjednom negdje pojavi i da se kaže idemo sada To stvara jednu averziju u startu kod mnogih jer kažu pa dobro čekajte, a zašto mi ranije nismo o tome razgovarali? Zašto nismo konsultovani? I onda vi često imate malo iz razloga objektivnih, a malo iz razloga sujete problem sa onima koji treba iz nauke i struke da podrže to rješenje. Reći će pa sada vi to sami radite, a mi ćemo samo da kritikujemo jer nismo bili uključeni. Inače, pošto imam to i neposredno iskustvo, kada je reč o ustavnim pravnicima, oni su vrlo često skloni toliko da kritikuju upravo zbog toga što imaju tu neutaživu, to je ipak unutrašnja potreba i ja govorim i u sopstveno ime, to je da budu ustavotvorci, da učestvuju u toj ustavnoj radnji. Kada su oni zaobiđeni ili eventualno nisu dobili mesto koje smatraju da su zaslužili da im pripada, onda oni kritikuju sve od procedure preko sadržine, a najčešće to je ono što je problem kod svih promjena Ustava, kada ih pitate dobro, napiši mi kako bi to trebalo da glasi, iako su pravnici, oni kažu, pa, to je sad drugo pitanje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ima prostora za promjenu, ali još i to je posljednja rečenica, vidite,
uvek treba biti jako obazriv, čak i kada se u ovakvim formatima priča o promeni Ustava. Jer mi živimo u jedno nestabilno vreme i ne bih volao ni u kom slučaju da kao profesor ustavnog prava budem shvaćen tako da sada plediram za bilo koju promenu Ustava u vreme kada su stabilnost i mir i na unutrašnjem i na globalnom planu ključne vrednosti i prioriteti. Jasno. I evo, profesore, o ovome ste već dosta i govorili, ali možda još samo da podvučete kakva je danas uloga Ustavnog suda i ustavnih sudija, ali i istaknutih pravnika uopšte u našem društvu, recimo, a možda i šire. Evo, bit ću kraći nego u slučaju prethodnih odgovora, jer kao što ste i sami rekli, dosta toga sam već odgovorio, a znate, svojevremeno kada sam imao jedan referat na opštem seminaru na Pravnom fakultetu, moj profesor, pokojni Ratko Marković, koga često citiram, rekao je da je moje izlaganje bilo izvanredno, osim u jednom delu. Znate, na sto ste nam, kaže, izneli previše specijaliteta i mi smo se u kratkom vremenu uzimali smo, vi ste nudili, mi smo uzimali, mi smo se prejeli. Ja sam bio srećan zbog ovog prvoga, kasnije sam shvatio da nije dobro nikada u jednom događaju, u jednom pojavljivanju izneti mnogo toga. Onda ljudi kažu šta je sve napričao ovde, možda i u pravu, ali već je dosadilo pa ću prekinuti. Da bih ja na kraju poentirao, ja mislim da je taj subjektivni faktor makar podjednako bitan koliko i sve ovo ostalo o čemu smo govorili. Subjektivni faktor, kad govorimo o Ustavnom sudu, su sudije Ustavnog suda, to su i ljudi koji su tu nevidljivi, ali koji mnogo znače u radu Ustavnog suda, obrađivači predmeta, naročito oni najviše rangirani savjetnici. Mislim da, imajući u vidu i ovo moje iskustvo od 5,5 godina mandata sudije Ustavnog suda, ne želeći da ulazim u detalje i ne želeći da kao sudija Ustavnog suda sada kritikujem rad Ustavnog suda, ja mislim da bi zaista strateški bilo važno da Ustavni sud u našoj zemlji radi još više na svojoj unutrašnjoj organizaciji, dalje na jačanju komunikacije među sudijama i drugim članovima institucije. Dalje, moraju se razvijati neki oblici rada koji postoje u našim internim propisima, ali su dosta, nažalost, retki. Mi jesmo pretrpani predmetima, tim ustavnim žalbama, to jeste veliki problem, ali nekako zbog toga pomalo zanemarujemo ono što je primarna funkcija Ustavnog suda, to je ta ocena ustavnosti i zakonitosti. Ne mora Ustavni sud uvek da kasira jedan zakon ili neku njegovu odredbu ili da kaže da nije u skladu sa Ustavom i da time obavi svoj posao. Može da Ustavni sud da organizuje javnu raspravu za koju je po zakonu u suštini i dužan da je sprovede, a po izuzecima ne, da bi jednostavno na taj način dodatno skrenuo pažnju svim relevantnim faktorima, da je neko pitanje ustavnosti, odnosno potencijalne neustavnosti, zaista važno i za društvo, ne samo za državu, nego za društvo u celini. Recimo, pitanje rodne ravnopravnosti, rodno senzitivnog jezika i tako dalje i tako dalje. Ali da ne komentarišem previše, jer to su živi predmeti, pa da neko ne kaže da nešto govorim što ipak kao sudija Ustavnog suda. Prosto dajem primere koji su onako najsvežiji. Dalje, Ustavni sud bi morao da bude i vidljiviji, u smislu da ne čekamo samo mi kao Ustavni sud da budemo napadnuti od pojedinih medija ili eventualno pohvaljeni onako uzgled da smo doneli neku odlukicu. Potrebno je dosta raditi na tome da se te odluke promovišu, da se uspostavi jedan kvalitetniji kontakt sa javnošću. Mislim da Ustavni sud treba dosta da radi na tome da sam inicira pa i organizuje određene konferencije, ne samo naučne, stručne, nego i one međunarodne pa i međuinstitucionalne, da bi se videlo koje je on probleme detektovao u funkcionisanju pravnog i šire društveno-političkog poretka, za koje možda on u datom trenutku još uvek nema snage da ih sam reši, ali želi da čuje
kako drugi pravnici iz drugih resora razmišljaju u tom pravcu, a da to ne bude, znači, pravno obavezujuće, znači na nekim naučnim skupovima i drugim forumima. Što se tiče profesora, pošto sam ja i profesor na Pravnom fakultetu, ja se zalažem da profesori na prvom mjestu mnogo više nego što to po mom nekom slobodnom profesorskom uverenju čine, da rade svoj posao. Da mnogo više budu okrenuti studentima, da mnogo više vode računa o posvećenosti svojim predavanjima, odnosno o toj vezi sa studentima. Ne o tome da predavanja budu samo stručna i da kažu mi smo završili svoj posao, nego da prosto vode računa o edukaciji studenata, o slanju pravih poruka studentima. Dalje, profesori treba svakoga da se i više uključuju u javni život kada su u pitanju ta neka stručna pitanja koja imaju širu društvenu pa i društveno-političku dimenziju, ali mislim da nije pravi način, iako svako ima pravo da se opredeli ukoliko to radi na jedan ustavom dozvoljen, miran način, ali da nije generalno pravi način da se profesori okupljaju na ulicama, trgovima i tome slično, zato što se profesori po prirodi stvari, ako su pravi profesori, to važi i za naučne istraživače i tako dalje, u takvim prostorima i u takvim ambijentima ne snalaze najbolje. Nije amfiteatar ili prostorija gdje predajete studentima isto što i neki veliki trg. Ne možete iste poruke ni da šaljete, ni na isti način. Neće to biti na isti način ni shvaćeno i tako dalje. Dakle, mislim da bi profesori mnogo više trebalo da se trude da budu vidljivi u javnosti, ali tako što će to činiti na način i sredstvima koje su nama inače, ja opet ponavljam, mnogo prirodnija, inherentnija. Napišite tekst u novinama, objavite ga negdje drugdje na nekoj društvenoj mreži, pokušajte da nekada vrlo složenu naučnu argumentaciju simplifikujete u nekoliko osnovnih poruka. Znate, kod nas mislim da ta praksa još uvijek nije previše razvijena i time završavam, recimo, tekstova popularnog karaktera, blogova i tome slično. Što inače radimo za potrebe raznih projekata kada nas nekada i iz inostranstva finansiraju, jer onda smo podstaknuti možda potrebom, eto, tako da i zaradimo nešto u okviru nekog projekta, ali ne razmišljamo da nekada treba i iz unutrašnje potrebe, da nešto napišemo, da se negdje oglasimo, da objasnimo građanima kako stvari zaista stoje na jedan dovoljno miran, razuman način i tako dalje. Dakle, edukativna uloga nauke u današnje vrijeme u kojem se upravo samo pro forma govori o edukaciji je nešto što, čini mi se, mora mnogo više da dođe do izražaja, ali to naravno zahteva i mnogo veći angažman. I znate, ja moram da kažem, da time završavam, da sam ponekad vrlo nesrećan kada vidim da se mi kao profesori, ja govorim o mom fakultetu, mnogo češće okupljamo na sednicama naših veća i tu ulažemo maksimalan trud da se nadgornjavamo, da ne upotrebim neku težu reč, jer ova je legitimna, nego što vidim pune amfiteatre, pune hodnike Pravnog fakulteta u Beogradu. Nismo mi toliko izgubili studente kao što nekada mislimo da jesmo ili se predstavljamo. Nema ni njih dovoljno, jer nema u pravim oblicima rada ni nas dovoljno. Vrlo retko vidim studente da čekaju na konsultacije profesore pred kabinetima. Ima toga, ali nije dovoljno. Sve to je nešto što zahteva, možda je to neka od posljedica i ovog postkoronskog perioda, ali dakle zahteva jedan daleko širi i aktivniji angažman pre nego što ćemo da uđemo u ono u čemu se profesori, ja mislim, nikako ne snalaze, a to je neposredna politika u koju ulazite ne samo kad vlast vršite ili kad vlast ne vršite, a kritikujete, u koju ulazite kad god ulazite u forum koji je preovlađujuće politički. Jer vi niste kao profesor tu onda da budete profesor,
nego ste, ali to morate reći tu, da se bavite politikom, a da eventualno sekundarno iskoristite svoja znanja i iskustva kao profesor, jer pazite, ako profesori evo danas i ovih dana, pojedini profesori, pozivaju na proteste na ulicama, umjesto da upravo iskoriste ovaj arsenal koji stoji na raspolaganju, o kojem sam govorio, koji je prevlađujuće profesorski. Jednostavno, ja mislim da onda oni moraju da kažu, makar da budu i prema studentima svojim pošteni i iskreni, da to rade kao političari, koji su naravno profesori, doktori, jer znate kad jednom steknete zvanje profesora, doktora, ljudi moraju da shvate, to nije titula, to je ime i prezime. To ime i prezime onda nosi sobom ogromnu, gotovo bezobalnu odgovornost. Profesore Petrov, najlepše vam hvala na ovom izuzetno interesantnom razgovoru. Hvala i vama.